Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op de Tunxdorf-Map. Ja, ik hebb hier den eersten Arger op den Hoff. Un zwar is mien Problem, ik krieg miene Düngerstreuer nich beladen. Un dat nervt mi jetzt doch en bietjen. Ik hebb allens versöcht. Normalerwies fohrt man dor ja ran un denn kann man ja mit R opfüllen. Aver ik hebb dat nu mit den Düngerstreier versöcht un mit de Spritze hier. Un dat geiht nich. Un jetzt hebb ik mi en Servicewagen mietet oder lehnt, lehn mi de jetzt un för een Dag. Un nu will ik doch mal proberen, of dat villicht doran liggt. Dor bruuk ik jetzt hier de Zusatzkopplung, sünst löppt dat nich. Un also dat nervt mi nu en bietjen, ne? Oh, ik hebb dat Ding vör de Wand sett. Un nu mal kieken, of, nu hebb ik verfohren. Ach nee, ik kann ok nur achtern dör, ne? Doch, mal sehn, of dat mit den Servicewagen geiht. Den mutt ik jetzt aver even von hier, von Landmaschinenhändler holen. Ja, nu bün ik ja gespannt. Wenn dat mit den denn ok nich geiht, denn weet ik nich. Bün ik richtig oder bün ik verkehrt? Hier bün ik ja noch nie west. Wo bün ik hier? Oh, ik hebb dat Afdreihen vergeten. Scheiße. Na ja, aver wenn wi mal hier sünd, köönt wi ok ja kieken. Ach, hier is de Bahnhoff. Aha. Un hier kann man anschienend Boomstämme verkopen. Hier kann man de Droschke affohren laten. Seht to. Dor geiht he hen. Un warrt nie wissen. Jo. Goot. Hebbt wi den Spaaß ok hatt. Denn man weer trügge. So wat Blödet. So wat Blödes. So. Worüm geiht dat nich? Worüm geiht, ik weet dat nich. So, dor sünd wi weer. Ja, ik bün ok al mit de Düngestreier hier ween un hebb hier versöcht, de optoladen. Dat geiht ok nich. Eerst mal kieken, wat he hier dorto seggt. Wow. Also optanken funktioneert. Aver ik will nich optanken. Ik will de dor anhangen. Nich? Oh. Ja, denn mal kieken, of dat mit dissen Hänger hier geiht. Bün ja gespannt. Hoffentlich, hoffentlich, hoffentlich. So. Ja, Mann, de freit sik ja immer, wenn ik vörbikaam, ne? Ik glööv, ik do hier den Verkehr hier mal aktiveren, ne? Irgendwann. Ik glööv, ik speel ja de Version 2.1, wenn ik mi nich verseh. Mit pünktlich Fieravend is vandaag woll nix, wa? So, denn laat mal kieken, wat jetzt passeert. Wo steiht Kollege Trecker? Dor. Nu bün ik ja echt gespannt. Dünger is op dit Siet. Dor mutt ik ok mal foort mal even ranfohren. So. So. Nu bün ik ja gespannt. Even inblennen. Of dor nu wat passeert. Ja, hier geiht et. Mit den Hänger geiht et. Ja, Gott sei Dank. Ja. Ja, nichtsdestotrotz nehm ik denn aver de Spritze, wiel ik al, ik nehm de Spritze denn. Also, dat funktioneert goot, dat heff ik ja mal opfüllt, is ok ja egal, ne? Denn hoop ik ja, dat de Spritze. So, afhangen. Un denn sünd jetzt de beiden dran. Oh. Ja, denn nehm ik den Servicewagen halt. Dat is ja nu egal denn, ne? Is aver schaad, dat de Plätze denn nich. Oder villicht heff ik ok en Fehler maakt. Kann natürlich ok ween. Hier, aver ik will geern noch mal ranfohren. Hier. Un denn mutt ja ehr optauchen. Seht ji dat? Un dat geiht nich. Un de Inhalt, wenn ji unnen op de, hier bi Drive Control dor kieken, de is 0 %. Also dor is irgendwat verkehrt lopen. Na ja, solke Fehler passeren halt, wenn man so 'ne Map maakt, ne? Dat mutt man eerst mal henkriegen. Aver ik heff höört, de Version 3.0 is in Arbeit. Un villicht. Is dat en Problem, wat he al kennt? Un wenn nich, denn so, wie kann ik de op dit Siet al opfüllen? Nee, ik bruuk nur noch anner Siet. Dor anner Siet is Dünger. So, denn mal kieken. Of dat ehr optaucht. Ja, hier, dor is et. Dat is ja argerlich, wenn dat nich so funktioneert, as man sik dat denkt, ne? Ach, ik mutt even umschalten. Ja. Ja, nich, dat ji jetzt denkt, dat de hier, de Harm hett nich umschaltet. Dat heff ik daan, dor bün ik mi ok ziemlich sicher. Nich, dat ji denkt, hier, wat is de Harm för 'n Dödel, de hett sik ja nich umschaltet. Nee, nee. Dat heff ik schon daan. Dat weet ik. Ja. Ja, denn fangt wi mal von de Nee, dat is egal, ik kann ok von dit Siet anfangen. Dat is nich egal, ne? Nee, ik fang doch, ik will von de Stratensiet anfangen. Oh, oh. Hier geiht lang. So. Jo, hier sall 't losgahn. Denn laat den Spaaß mal utklappen. Ja, wi warrt aver dat sehn, dat maken wi in'n nächsten Deel. Un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes oder, oh, Harm, wat hest du denn utfreten? Denn kiekt jo den nächsten Deel an, wenn ik weer LS15 op de Tunxdorf-Map speel. Bit denn. Winke.